Bien, buenos días. Hoy es un día interesante porque se supone que hoy van a llegar las bujías del ST. Bueno, el ST ahorita ya está cascabeleando bastante porque las bujías ya están bailas. Y las bujías nuevas se suponía que tenían que llegar ayer, pero por un problema de que el portero de mi unidad no las recibió porque era contraentrega, llegan hoy. En cualquier momento van a llegar y en el momento en que lleguen vamos a ir a Bavarian Tech para montar las bujías. Si podemos, lo guiaremos hoy y también podemos pisarlo a fondo, ya que el carro no le he podido prácticamente pisar a fondo porque no he podido cambiar las bujías. Ahora le ponemos las bujías y vamos a ver cómo el motor prende fierro. Mientras llegan las bujías voy a salir porque tengo que mercar unas cosas, no tengo nada en la nevera. ¿Qué les parece esta gorra? Me la regaló un amigo, se llama Jason. Gracias Jason. Es de BMW, es lo más chistoso. No sé, me parece cagada. Bavarian Motor Work. ¿Qué? ¿Compramos BM en vez de Mustang primero? ¿Qué dicen? Pongan en los comentarios, BM o Mustang primero. Voy a salir a hacer las compras que necesito y cualquier cosa que ocurra, pues lo iré grabando. Así que bueno, nos vemos ahora. Algunos centímetros más tarde. Ok, la mañana está bastante fría. Ahora está haciendo un solazo impresionante, creo que lo pueden ver. Llegaron las bujías. Estas son las bujías NGK, si lo pueden ver. Supuestamente son un grado más frías que las que ya tengo. De hecho, no sé si alcanza a escuchar. Se escucha un poco de cascabeleo ya. Se escucha con el locomotor al carro. Vamos a Bavarian Tech. De aquí a Bavarian Tech yo creo que ya serían las 2. Así que ya deben de haber terminado de almorzar. Y vamos a poner el nuevo juego de bujías. Y yo creo que ya podemos pisar el carro a fondo sin que haya misfire. Bien, ya llegamos a Bavarian Tech. Uy, voy acá. Bujías, taller. El problema es que el taller está demasiado lleno. Entonces Juanfe pues va a ver si de pronto alcanzamos. Apagando para que se enfríe. Breve. Está súper encintado. Bien, son 2 paquetes de bujías de iridium. Nada, toca instalarlas. Hay que calibrarlas, de hecho. Guardamos un paquete y el otro no lo llevamos. Miren esta belleza, es un E53 AMG. No sabía que existían, la verdad. No sé mucho de Mercedes. Bastante lindo. Ahora le vamos a decir a Juanfe a ver si de pronto nos deja escuchar cómo suena. Está lindo. Uff. Qué belleza de rines. Uff. No. Ya se los muestro. Vean esa belleza de rines. Miren eso. AMG. Uff. Divinos. No había visto un diseño así, la verdad. Divino. Me encantaron. Se ve muy agresivo. Le luce bastante. Mini. Papi, no grabes esos carros tan malos, huevón. Grabate el 53 MG, papi. Ya lo grabé, papi. Ve, te iba a decir. 0 kilómetros, pelado. ¿0 kilómetros? ¿A lo bien? Hacerlo sonar. Culo interior. O sea, se ve impresionante. Ay. Ya ves, 23 kilómetros. No jodas, a lo bien te lo trajeron del concesionario. Papi, literal, le estaba trayendo el concesionario. Wow. Qué loco, weón. No tiene más calidad que mi televisor, marico. Literal. Hay que caliente un poquito. Ajá. ¿Qué motor es? Sí, suena V6. Suena re V6. Tiene que ser el V6 biturbo de la 43, de la GLS 43. Algo así. Vamos a ver qué hay por acá. Bueno, tenemos a los minis. Para mí es una chimba. Juanfe dice que todavía no están chimbas, obviamente. Están empolvados, hay que hacerles cosas. Hola, papi. ¿Todo bien? 135, divino. Lo que les decía, díganme ustedes, ya tenemos gorra de BM. ¿Quieren o ese 135 o un 140
o el Mustang? Ustedes dicen. Bien, hay que esperar que el ST se enfríe, porque si no lo vamos a dañar. Está bastante caliente. Bueno, ya ha bajado bastante la temperatura. Vean la bujía. Hermosa, ¿no? Eso nos va a ayudar bastante. Ya no vamos a tener misfires, estoy seguro. Estoy sudando demasiado. Está haciendo un calor increíble. Me tengo que quitarme la gorra. Hay un calor horrible, horrible. Esto es calor. De hecho, creo que no les había mostrado cómo había terminado el carro. Bueno, vean cómo terminó el carro. Vean las mangueras. Esas son las mangueras que, bueno, tenemos que poner. Que quedaron, bueno, ya puestas. Se ven bastante bien, la verdad, y van a ayudar bastante. Con estas mangueras el turbo no va a escupirlas, ya que el boost tan excesivo las terminaba escupiendo a las viejas. Ahí están ya lo que son las mangueras. Y aquí podemos ver ya el radiador montado. Motún. Tenemos ya lo que es el radiador montado y las mangueras montadas. Pues lo que al menos es como lo visible. Luego ya pues el embrague y todo eso que ya vieron en el otro video. Si no han visto el video, por acá saldrá una etiqueta que los redirigirá a ese video para que vean cómo hice para que este carro se demorara tanto en salir de acá. Síganme en Instagram para ver este tipo de publicaciones y ver cuándo es que voy a subir video, ya que aquí voy mostrando lo que estoy haciendo cuando estoy grabando. Efectivamente va a haber nuevo video. Aquí estoy viendo las historias del parcero Sebas Herrera, que tiene un canal de YouTube de motos muy chimba. Vayan al canal Sebas Herrera. Y si están viendo este video, papi, saludos. ¡Ach! ¡Ay, no! ¿Bueno qué? Yo. Chimba. Está bien, yes. Ay, ay, ay. Sebas, por favor, mírate este video. Creo que te va a gustar. La cámara está hirviendo, weón, es que hay un calor. A ver si se alcanza a ver algo. No se ve nada. Bueno, y tenemos las bobinas del ST. Bien, en este preciso instante tienen que estar calibrando las bujías. Ahora, si se preguntan por qué no les muestro esto, bueno, la respuesta es sencilla, porque me da pereza. En algún momento, cuando ya lo vaya a hacer yo, porque la idea es que lo haga yo, me gusta hacer estas cosas, sino que donde vivo actualmente no me lo permiten, pero cuando lo haga yo ya les mostraré y les explicaré todo, pero por ahora me da pereza. Cagada eso, ¿no? Te buscamos a ver si de pronto José Luis tiene la copita con el caucho. A ese le cayó. Vamos a ver la diferencia entre la bujía buena, nueva, nuevecita,
con una bujía pues con un cierto desgaste, ¿sí? Porque no están tan mal. Pero bueno, esta es la apertura de una bujía que está medianamente paila, digámoslo así. Esta es la bujía nueva, ¿sí? Ok, miren, logran ver la diferencia de apertura. Voy a hacerle un zoom. Si pueden ver la diferencia de apertura. Entonces, ahí está. Tampoco es mucho, pero algo es algo. Creo que en estos carros se siente más. Bueno, ¿es eso o ya dañamos el motor? Una de dos. Y si lo dañamos, pues tocó motún. Increíble que en un taller de esta calaña no haya no. El que no la ve no la cree, ¿no? No, pues la que había es en volato. Son como en diagonal, ¿no? Sí, es como un llama, pero es que no la dejo caer. Cagada, ¿no? Uno la tira aquí y cae en otro lado. O sea, ¿qué material es mejor o qué? No sé. Pero si el paquete es diferente. Se ve más. Porque estas son iridium y estas es que ruthenium. ¿No que es mejor? Ruthenium. ¿Qué era? Pues son de iridium también, creo. Bueno, o sea, un material similar o mejor. Tiene que ser, o sea, tenemos que averiguarla. Tiene que algo muy exótico, pues. Marica, tiene el cosito del turbo suelto, huevón. ¿Por qué suena así? ¿En serio suena así? ¿Hasta Big Turbo? Ay, no, yo creo que el mío suena así. Bueno, es que el mío ya suena así, pero cuando lo exijo. Te tiran esa de Ah, yo decía. Caí, me engañaron. Le con mi cuento, pensé que sí era turbo. Big Turbo. Listo. Ya puedes prender. Ahora la verdad. Todo bien. Dices que voy a morir. Me Quiero llorar. ¿Ya? Claro, porque me cuento tu placa, weón. Ah, marica, dale, una. Vías viejas. Bujías viejas. Hagan para allá, cochinas. Para los que no son de Colombia, les explico. En Colombia, en Cali, eso cambia respectiva a las ciudades. Hay algo que se llama pico y placa, que hay en Bogotá y hay en Medellín. Básicamente es una vez a la semana y te dice cuándo puedes sacar el carro y cuándo no. Empieza desde muy temprano, la hora ya no me acuerdo ahorita, perdón, y ella finaliza a las 10 de la mañana en Cali. A partir de ahí puedes sacar el carro hasta las 4 de la tarde. Ahorita son las 3:29, 3:30, así que hay que irnos rápido para que nos coja el pico y placa, porque si no nos van a multar. Y el carro se tiene que quedar guardado hasta las 8 de la noche, 8 p.m. Bueno, vamos a probar qué tal quedó el carro con las bujías, a ver si ya no hay misfire. Ok, no hay misfire. No hubo misfire, ahí no hubo misfire. No digo que no hay, no hubo, ahí no hubo. Entonces parece que sí fueron las bujías. Aquí está funcionando perfectamente como si el carro estuviera nuevecito. ¿Pusieron misfire? Bien, no hubo misfire en esos aceleradores. Definitivamente no hay misfire. Bueno, pues bien, ya tenemos bujías, ya no hay misfire, ya resolvimos ese problema. Ahora, no podemos correr el carro a fondo realmente, porque no tenemos metanol.
¿sí? Si no corremos con metanol, ya que esta programación que estamos haciendo es con metanol, vamos a dañar el carro. No sé qué tan largo ni qué tan corto haya quedado este video realmente, y no sé qué tanto haya sido de su agrado, pero si les gustó, ya saben, dejen su like, me ayuda muchísimo que lo compartan, así puede llegar a más personas y podemos crecer más rápido. Y nada, comenten bastante, que también me gusta mucho leerlos. Intento responderles a todos casi siempre. Vamos avanzando poco a poco, y cuando las cosas vayan mejorando, vamos a poder subir más videos y más rápido. Por ahora intentaré subir como mínimo un video por semana. Esa es la meta, un video por semana, así sea un vlog. Pues nada, ya la saben, like, compartir, suscribirse y nos vemos. Bueno, si se estaban preguntando si alcancé a llegar, bueno, llegué a las 3:59, apenas voy a parquear. Literal, a 1 minuto de que nos cogiera un tránsito y nos multara.